السلام tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va traiter le deuxième chapitre en rapport avec les milieux polluants, les phénomènes qui travaillent l'environnement dus à l'augmentation de la pollution provenant de l'activité industrielle ou bien de l'activité anthropique. D'accord? Donc, à la partie, lorsque je dis anthropique, ça veut dire sorte d'action effectuée par l'homme. يعني داكشي اللي كيديرو l'homme comme sorte de pollution, soit le milieu, soit le domaine agricole ou bien industriel ou bien n'importe quoi, ou bien domestique. هذا كنسميوه de يعني كنسيبلو l'activité anthropique، يعني عندها علاقه ب l'homme. D'accord? نبداو في هاد la partie اللي عندها علاقه ب les milieux polluants. On va traiter spécifiquement la partie اللي عندها علاقه ب l'environnement. Comme vous voyez هنايا درت لكم واحد le schéma. Donc هنا غنسيبليو les milieux polluants qui proviennent de l'environnement. يعني toutes sortes de pollution اللي كطرا في l'environnement كترتب عليه la formation ديال quelques phénomènes. اول phénomène اللي غندوي عليه هو هذا اللي كيبان لكم بحال هكا، كنسميوه، عقلوا عليه مزيان، كيتسمى l'effet de serre ou bien l'effet de serre. D'accord? L'explication غتكون في la partie الاخرى. كنقولوا l'effet de serre ou bien le réchauffement climatique. On a deux termes qu'on peut le traiter. كيفاش كيطرا هاد l'effet de serre? L'effet de serre, c'est un phénomène naturel, d'accord, qui provoque quoi? L'augmentation de la température au niveau du globe terrestre. Qui sert l'augmentation de la température au niveau du globe terrestre. Question, واش هاد l'effet de serre واش نقدروا نعتبروه bénéfique بالنسبة la planète Terre ou bien il va subir ou bien provoquer des dégâts catastrophiques au niveau du monde? La réponse est les deux. يعني une fois qu'on dépasse واحد le seuil ou bien واحد le pic de l'augmentation de la température غيولي عندها des effets néfastes بالنسبة les êtres humains. Alors ملي كيكون عندها واحد l'effet qui est مثلا bénéfique انه كي augmenter la température, sachant ان راه déjà la température au niveau du globe terrestre لا ما كانوش les rayons lumineux راه غنوليو congelés, glacés, le globe terrestre sera صافي مشى. علاش؟ حنا عارفين راسنا بان جينا في واحد المدار يعني où la température خاصها تكون environ 15 degrés Celsius. هذيك la température منين كتجي؟ من les rayons lumineux. من كنقول لك les rayons lumineux كاينين plusieurs types de rayons، بحال مثلا infrarouge، ultraviolet، كاين neutre، الى اخره الى اخره. هذاك الشيء هو اللي غنونطاميو في هاد la partie. Lorsque je dis l'effet de serre, la température خاصها تاوغمونطا au niveau du globe terrestre، ولكن كاين واحد limite خاصناش نديباسيوها. دابا le problème اللي كيطرا في l'effet de serre ان هذيك la température ou bien هذوك les rayons une fois ils seront projetés في le globe terrestre ou bien ils seront lancés في le globe، اش كيطرا؟ هذوك les sortes de rayons parfois ils ne sortent pas du globe، يعني une fois كيضربوا هنايا ما كيبغيو يخرجوا ما كيخرجوش. علاش؟ Dû à plusieurs causes. Par exemple, la pollution. La pollution qui empêche la sortie ديال هذوك les sortes de rayons. ولكن quels sont les types de rayons qui ne sortent même pas du globe terrestre? هما les rayons infrarouges. Lorsque je dis infrarouge, بلا قبل هادشي نونطامي l'ultraviolet. L'ultraviolet اصلا il ne peut pas traverser la couche d'ozone. علاش؟ حيت ce sont des rayons qui sont néfastes, mortels بالنسبه les êtres vivants, n'importe quel être vivant. داكشي علاش كندويو غير على les rayons infrarouges. هادشي اللي غنشيماتيزيو لكم هنايا. هنا كيكونوا عندي des rayons، غنجي هنا وغنقول لكم ان هما les rayons lumineux ياك كيتبينيتراو à l'intérieur du globe terrestre، وهادو les rayons infrarouges, sachant ان les rayons ultraviolets غنونطاميوهم في trou d'ozone، يعني كيضربوا هنايا. هذا هو la couche d'atmosphère. البلاصه اللي كتسيبلي هاد la température هي ستراتوسفير. حنا غنجيو هادشي بهادشي ما عندكم ما ديروا به. المهم واحد le pourcentage ديال la lumière qui pénètre au niveau du globe terrestre qui correspond à 70%. هاد les rayons infrarouges كيضربوا هنايا كتوقع لهم la réflexion، donc ils doivent sortir. صافي، يعني كناخدو واحد ال pourcentage كتاوغمونطا la température du globe terrestre. صافي مزيان، وصلت l'environ 15 degrés Celsius. هادي la température convenable بالنسبه la planète Terre. عارفين بان نبتون مثلا هي la dernière planète du système solaire، كاين بلوطون خرجوا من المجموعه الشمسيه، هذاك راه صافي راه la glace، راه ما يمكنش كاع تدخل ليه. راه congelé. علاش؟ حيت les rayons ما كيوصلوش ليه. La planète اللي قريبه Mercure, je pense, اللي قريبه le soleil, راه صافي هذيك راه العافيه خارجه تماك حيت جات قريبه le soleil. ولكن حنا جينا في واحد المدار plus ou moins idéal بالنسبه la survie ou bien la vie بالنسبه les êtres vivants. Donc قلنا خاصها توقع على la réflexion باش يخرجوا هاد les rayons lumineux. اش كيوقع؟ كيجيو هنايا كيلقاو واحد الحاجه كتسمى اش؟ هادو كنسميوهم اش؟ كنسميوهم des brumes, ضبابه, du brume épaisse. هاد la brume épaisse, comment elle se forme? Dû à l'accumulation d'un certain nombre de gaz tels que sorte CO2, CO, H2O اللي كنعتبروها vapeur d'eau حيت كتكون في les nuages, CH4 اللي هو الميثان, ainsi de suite, ainsi de suite. كاين عاوتاني حتى le soufre. نقدر نزيد لكم quelques exemples: SO2, NO2 الى اخره. هاد les gaz كاملين اش كنسميوهم؟ كنسميوهم les gaz de l'effet de serre, d'accord? كنرمزو لها غير بال GES, les gaz de l'effet de serre. هاد les gaz de l'effet de serre هما ils provoquent l'accumulation et la formation d'une brume qui est épaisse, ou bien نقدروا نقولوا واحد l'origine اخر اللي كيساهم في la formation ديال les brumes épaisses هو واحد الحاجه كتسمى smog. هادي smog, c'est en نقدروا نعتبروها en anglais, d'accord? Donc en français كنعتبروها smoke. Smoke, ça vient يعني toutes sortes de gaz qui proviennent de CO, CO2. Donc هاد l'accumulation ديال هاد les gaz كيعطيونا هاد الحاجه اللي كتسمى brume épaisse, c'est clair? Donc دابا شوفوا هاد les rayons من كيجيو هنا كيبغيو يخرجوا كيتلاقاو مع هاد la brume. هاد la brume كتجمع لينا هاد les rayons lumineux وكتعاود projeter هم في le globe terrestre, ولكن كيخرجوا sous forme de quoi? Sous forme de chaleur. كيعاودوا يرجعوا عاوتاني ولكن كترجع sous forme de chaleur, يعني غتساهم في l'augmentation عاوتاني de la température, يعني température غتعاود تزاد كثار من الاول, حيت كون رجعتها sous forme de rayons غتضرب هكا وغتبقى عليها la réflexion غتبقى غاده. ولكن هاد les brumes كيرجعوهم sous forme de chaleur باش يت accumuler او في هاد البلاصه. وهاد le phénomène كامل كيتسمى l'effet de serre, d'accord, ou bien le réchauffement climatique. D'après هادشي كامل اللي قلناه خاصنا نعطيو واحد la définition ديال هاد le phénomène. Donc lorsque je dis l'effet de serre, comme définition, c'est un phénomène naturel qui regroupe les rayons H infrarouges au niveau du globe terrestre. علاش؟ Pour augmenter la température sur Terre et engendrer la vie. يعني تولي la vie convenable sur Terre. La température qui correspond à 15 degrés Celsius. هذا هو le but ديال l'effet de serre. خاصنا augmenter la température باش كلشي يولي عادي, stable, حتى حاجه ما عندنا فيها مشكل. دابا on va parler un petit peu ديال les gaz de l'effet de serre. Les gaz de l'effet de serre اللي خاصكم تعقلوا عليهم مزيان هما هادو: CO2, عندك اسيدي الميثان, عندك هذا le protoxyde d'azote, protoxyde d'azote, وكاين حتى هاد CFC, chlorofluorocarbone, qui provient du chlore الى اخره. وهذا غن entamer يو مزيان au niveau de l'étude ديال le trou d'ozone, يعني phénomène ثاني ان شاء الله, c'est clair? Le pourcentage ديال كل حاجه: هذا il correspond تقريبا à 73%, هذا 20%, 22%, هذا 3% وهذا 2%. دابا غتقول لي حنا عارفين بان CO2 au niveau de l'atmosphère, il correspond seulement à 0,03%. 5%، يعني presque négligeable, presque absent، ما كاينش. ولكن 37 73% ديالاش؟ من les gaz ديال l'effet de serre. ولكن d'où provient هاد CO2؟ منين كيجي؟ عقلوا عليها مزيان، il provient de la déforestation. كنقول لك déforestation, ça veut dire كنحيدو les arbres. Les arbres ما كيبقاش، حيت هما اللي كيديروا photosynthèse، يعني كيكابتيو، كيابسوربيو CO2، donc ما غيبقاش. يعني داك CO2، بما اننا ما غنلقاوش واحد l'espèce اللي غتابسوربيه، donc راه غيبقى في l'air. Donc الاولى نقدروا نقولوا la combustion حتى هي كتساهم، combustion industrielle bien sûr. كنقول لك combustion، حتى هاد الميثان عنده علاقه في la combustion de la matière organique، و déjà دوينا عليها في la partie اللي عندها علاقه ب la méthanisation, c'est clair. هاد NO2O هذا كيجي مناش؟ كنستعملوه في les domaines ديال l'anesthésie و il fait partie des gaz hilarants. Hilarants يعني اللي كيضحكوا. كنستعملوه بزاف في l'anesthésie وكنستعملوه حتى في l'agriculture. وهاد CFC كيجي من les aérosols, aérosols ou bien les liquides réfrigérants, d'accord. وهادشي غنونطاميو في la partie الثانيه ديال trou d'ozone، حيت هذا عنده واحد rôle important في la dégradation ديال هذيك la couche d'ozone، هو هاد complexe chlorofluorocarbone. هذا ce qui concerne l'effet de serre. دابا باقي لنا les conséquences. J'efface tableau. Maintenant, on va traiter la partie اللي عندها علاقه ب les conséquences ديال l'effet de serre. Commençons par le premier. اول واحد غنحاول نسيباريهم حيت عندهم علاقه ب deux effets. كاين واحد البلايص اللي كيتميزوا ب l'augmentation ديال la température، بحال مثلا les pôles, ce qui va provoquer اول حاجه l'augmentation ou bien la fusion des glaces, les glaces اللي غيتفوزيوناو au niveau ديال les pôles. اشنو هي la conséquence؟ L'augmentation de niveau de la mer، يعني le niveau ديال la mer كيطلع. Conséquence الثالثه هي l'inondation. شنو هي inondation؟ هي الفيضانات. هذا ce qui concerne l'augmentation de la température. De l'autre côté، يقدر هاد يعني l'augmentation ديال la température, il va provoquer واحد la sécheresse, sécheresse، جفاف، ما غيبقاش كاع l'eau هاكاك في بلايص صحاريين مثلا. شنو هي la conséquence؟ ان يقدر يوليو عندي des incendies، حرائق، حرائق في الغابات ولا شي حاجه déclencher la brûlure الى اخره. و comme conséquence، هاد les incendies, ils peuvent provoquer la disparition de certains êtres vivants. هذاك الشيء اللي طرا في امازون، شحال من كائن حي ما بقاش، تقدر توقع لهم l'extinction كاع، ينقرضوا، ما يبقاوش بمره، dû à l'augmentation ou bien dû aux incendies. هذا ce qui concerne la partie الاولى اللي عندها علاقه ب l'effet de serre. Maintenant, on va passer au deuxième phénomène اللي هو la destruction ديال la couche d'ozone.